Minute khat nga ngai dan chu. Mai lou na. So na ka het ta chu video ka mu ta chu. Na ja lam guys, hello, hello. Deu tam. La dong tong back to, sir. Ko na ja lam. Kipan tau to. Tun la houlim kit nte bon cha ben o. Tuni la hi mipi hon ipi ti gal hung kipan ham, hoilanga ipi ti kikap to na um ham, koi ga pat ham, ipi ti ham ti jong ha khol dau hitin. Hichu i gal u hi ningkum May 3 a pat gal nei hi pau hin het so kei diu ka tahsan in na. Henge ipi jong le athu a i lut masang uvin, na bon chauvin Tony Sangboi channel ve jing ho jouse ka janau salam kan bol uve. Tun ha pha na hi, tuni hi eiho Christian te dinga ni loupi Pathen nikho jong ahi in. Jingkah lang kikhop hung kikhen, sun kikhop hung kikhen jou lang hin, nilhah lang hiuva hin thu le la hi akija pan tan na. I lunggel u anop mo ding ka tahsan in. Chule i volunteer ho dinga chan ham khat na ijatna le hansanna hung kibe kit ding ka tahsan in. Tuchan in vang Pathen panpina jal in koima akitong kha athi amang um nai pouve. Masapen in Isaac Pathen, Jacob Pathen, Abraham Pathen, Kukite Pathen thangvah in um hen o. Non nahet diu ahin na. Hoilai a, hoilai muna, kouchup chu hoilang ham, kikap to na hoilang ham, hoilai koi volunteer ho toh kikap to ham ti pa hi. He so kei, ha sei jong ngai pon. Ipi jong le hiche gal hi Pathen in aphat lai tah, aphat cha gal ahin umsah ahi ti pa hi ka tahsan na. Pathen pan gal hung umsah ngai ngai hile, tuni ka hepoi, jing ka hepoi, eiho kikah a boina hung um kit thei ta chu. Eiho sopi le sopi kikah a boina um pet na hitobang a hatchungnung Pathen in, ka chate o, chi le nam phung le chang kikhen kit tauve. Hiche thu Meitei te ka kapsah kit lang ati maithei chu na. Dih na sa lam. Pathen in Meitei te ahin manchah ti jong ute. Aphalang in la che utin. Pathen pan Kangpokpi langa i sopi ho chu ka kapsah hile, tuni kho Lamka khopi a boina um kit maithei ta chu, them them neo cha cha. Phat tin nitin a boina umna Lamka khopi ti tau te na. Koi koi lang kati poi. Koima cha lungthim a thupha, thuhoi um behseh talou. Thuse le siam le thejal loi loi ding, ki target to ding. Sopi le sopi kinah a gel talou, kisut ding, kikap to ding. Bazar sunga kiphaosah ding. Keiho kahi uva hat pen, nangho nahi pouve hat mo pen. Aduda thu kisei jing jing Lamka sung hi chu. Eiho lungmong lhamong a gal umlou i bahsah lai tah uva, tun la Pathen in ahin pat ta chu la. Melma teun in kap pan kit tau. Kho masanga thi mang maithei chu, Pathen kigel ta bang. I um chan u, i khan chan u. Pathen pan adeilou teng hitia hi gotna eipeh jiu. Pathen phatea ikihou uva, eiho lah a chamna, lungmonna, kitona umlou laisia gal ijo lou diu. Kasei khel nei ngaidam uvin lang, kei vang kakipah e na. Aselang koi pan la hih uvin lang, aselanga kasei ahipon. Gal laitah a thu hung thip sot teng hitia eiho kikah boina hung um nom ji chu. Alang alanga sah lang lhang lang, kikhenna, kimusetna um ji chu. Hiche jouse idei pouve. Thinglhang miten. Thinglhang mite toh, Milong ho tailou, thinglhang mite toh, Meitei esan ho kidou ahi. Hesoh kei uve na. Ale ipi dinga eiho le eiho kikah a nunao chapang, New Lamka Tuibong phangam lou a ikoi u ham. Hiche koi mopo ham eiho, ikitoh lou jeh uva. Tuni kho pana ikitoh kit diu tai ti pa chu kahin phongdoh e. Pathen thangvah in um hen lang. Ima jouse hi Pathen gontohsa a koi ji hi. Alah dan asan them u hitin. Lunglen keng u hitin. Melma chu koi ham kholdoh u tin kap khom taute. Kitomona jong media mang ho jeh ahi. Mi adin sei pou te. Ei jong kijaosah soh kei u te. Ricky Haokip na sei de e. Media ti teng le YouTube jong media ahin na. WhatsApp jong media ahin. I them mo soh kei ve ho galkap lou media a khong khong ho. Ken ka thusei hi kitomon dinga thu kasei hilou pi chu. Alang alang panpi tum, seiset tum kanei lou pi chu, hethem tauva. Na comment ho kasim lou ding ahi, sim ngai ngai lang kitomon na thu um mai thei ahi o. Tuni lha ibol diu ipi ham? Number 1, Pathen nel doh utin. Ating le number 2, eiho kikah theng nam, pha nam, kitona um nam, galkap khom thei hiu hinam, ti pa hi kigel doh diu kanom e. Ei musit, ei that nom nang nom mai thei hina, alang alang a nei ngaidam uvin nang a, kiphat lam um jeng jin, ka la, phone hin bol a, ahilou le gamtin thu le la hin sei jeng nom uvin hiche jouse chu, kinong ka hethem in, ka lhinlel na um teng le nei ngaidam jiuvin nang o guys. Tun lha a thusoh vang a nom mo behseh jing hijongle Pathen pha asa a, eiho langa Pathen apan jing na na le chu, maban diu hi, i galkap ho, i nam sepai ho jeh in na. Kot hung kihong dom nan tin. Ipi hijongle. KVV, UTV, Kuki Army, Kuki Samsao jouse Pathen na ching jing hino. Mipi hon ibol diu hi ipi ham? Pathen koma taopeh utin, support u hitin. Tujan a ipi ti diu ham, Pathen lungthai louva la second khat kang i gam u kichai jeng thei, thi chai jeng thei u chu. Meitei te hin ichan a kigotna nanei u ham? Kamite ka tilsetna man, ka kichatsahna man ahipon. Eiho sanga population tamte chun chanam khat chu thepna chihna nei tai diu chu. Pumpi jong eiho a vet vet uva, eiho a sanga tank bang jong kitol tau. Holana namu soh kei diu ahin. Hiche bang chu mi aga advance dan dan chu eiho idea a pat a amahon double a modified kibol uva. 90% a ei chop khoil chu. Tukal a lha thum, 3 months bou vet na, lha thum masanga thi mang um chu amahon eiho jong. Ajeh Jiribam lang ha boina, tua thip lai ta. Ahile tun lha ipi jeh a Kouchuk langa kikap tona gimnei um pan kit ham? Koi hatna ham, koi thi ham jong kihe nailou pi. Chule, lungset tah in eimi volunteer ho video ahung than kha le lungset tah in delete pai pai uvin nang na. WhatsApp status a i koi lou diu, Facebook a i post lou diu, YouTube a i koi lou diu. Asan tia vang, vannoi hetna i thia jal diu, enemies ahi uvin na, Kuki te dinga. Yo, thinglhang mite tiu te. A kei jong hi thu kasei sei vanga hi thalchoi khalou ni sau ham? Sei lang kisei pha nei bahsah diu chu. Ka galkap dan cheng khat jong kasei lou. Gal hung kipat jan a, meithal kibulu jan a pat a, ipi ti hinkho kana na koiman het lou diu. Tua YouTube kahin bol jin hon, YouTube le le a ngol a, YouTube le le a boipi a nei gel mai thei ahin na. Ipi jeh a gamdang a nom diuva um dipa kahung kinungle kit ham na? Cha kana hetdoh thei u chu sopite ho. Ipi jeh a January lha a min gamdang ahin jot lai ta, ken Chennai a pat in lam kahin jot doh ham ti jong nei hetthem peh uvin nang na. Nam ngailu kahi ti lang nei tahsan lou diu. Nam ngailu kahi, ka gam ka nam ka ngailu ti lang kisei pha ka bah ding. Ni to sei da phon ing katin. Ka mi ka sa te la ka that nom, ka um nom, ka bol bol ka kibol thei la no ja la. Vlog kahin bol lou, nampi a dinga nei gelpeh lou kichai, nampi a dinga vlog abol hin nati lou kichai jeng chu. Henge ipi jong na tua live kibol ahin, i lunggel uva um kisei doh ahin. Comment khat hung sim inge o, Asi Kuki. Sangboi keiho lang vang hi, keiho lang vang hi, KIP langa Zomi jong aumpon, chomnu jong ka umpouve. Bro, lungset tah in Zomi chomnu adu da, na thu sei pou te o, lungset tah in. Eihon, i sopi ho, kisuhset be be diu, hi Zomi thu hi sei lai sei uva. Lungset tah in mi lunglen, nam len, mi upa i kigel lou, lungset tah in lunglen ken soh kei to, guys. CSO thu, chi le nam thu sei pou te o. Just, vannoi nei het nau chu ipi ham i lungsung uva i kihet lou pha tai o. Kipa umin, mi lungchang natna thei, mi sentiment tongkha thei hi sei pou tin, ahithei chan in ka nam mite ho, comment bol hong ching thei u hitin, ching thei tin kiti leng kei jong chu a kichehsah toh ka kilou in na. Lungset tah in mi tribe mi hina chu dem pou tin. Eihon dem, iti thei, iti sei da ham, eihon, ka mu pai poi chu holoi mong mong ti ti jong leu, na ka na pon na, mi chun ahina ding dol a kijui ahi tan. Eiho boi pou tin. Min eiho eibel thei diuva ipi bol u ngai ham ti joh chu ngaito to, guys. Kipa ume, ipi hijongle, tuni lha thusoh chu, ka tija man ahi na, ka tija kiti le, amei doi toh ka kilo ding ahin, group i sim le, ka ten, ka le mau na hagil na ngen chu, tun lha chu. Ka mi ka sa te, ka het kha ka loi ka gol a jao da o, ka nam sepai ho kitong kha da o, Kuki volunteer ho. Mi jat kitong kha da o, tia lunggel nei um man diu chu. Anat dan chu. Henge, ipi jeh a gal hung um ham na, eiho thu hilou pi a. Eiho thu hi mong mong lou pi gal hung um e. Chunga pan, aphat chet na gal hung umsah kit, avel a firing hin umsah kit, tun la attack hung um pan kit. Ol vai ta bang. Pathen in ka mite ahi nai, ka chate ahi nai, ti a isan u le, san thei dol ihiu le chu. Athi mang imo um lou diu. Ajeh chu eiho galhang te na. Hichan lha thum lha li ina kichol, kiti jong le. Ina kichol u kiti le melsen. Lha thum lha li sunga eiho nang Meitei ho sanga plan chom chom na kigo ngai cha a. Eiho VV ho ha simmo thei hilou. Eiho i samsau ho na. Ana sat na tiger ngen hi mo na. Ya mipi te ho hin jingdung thaidung le. Amaho dinga phachom a kivat ipi mo ham, ipi pi thei ham, ipi a pan ila thei ham ti pa jo hi boipi u hitin. Tujan a kho hung vah di ngalal um val vengin na, kijan kap diu ham, jingkah le hung kipan diu ham, lou le jingkah teng le mi hijat kisukha e, ama cha kitong kha tai, ama cha khuti tai ti ho, ija mai thei u so. Tua kikap kho lai tau, kin live kan bol banga, o, nop mo se tau. Online thei jouse, Pathen thangvah uvin nang na, lungsung uva na geldoh um ding ahi. Kin manmo tah sei thei lou sasa kan sei jong le. Tutua gadal lut thei ahi pon na. Hichu kikap pon na vang gamlha in, i umnau nang ajil pon. Ya hi, Lamka lang VV ho jouse ready sa nom mo thu kajan kipah um behseh jeng in na. Nu Lamka lang ahin, Tuibong area ahin, Dam lang ahin, Kangvai lang ahin, alert sa mi jouse um gam ahi tan. Ha ol mo di behseh hilou, Meitei ho di kichat ding ahi pon. Amaho chu atam atam na, atam jeh uva kisong oi chu. Amaho lunggel a chu, mi jang a chu gup kichi le, Kuki te chu kithat chai jeng thei da ham, kem mo chu kikap tel lah lah da ham tiu ya. Chu hi nai sai lou chu. Hi nai sai lou chu. Eiho chu mi nga mi gup section khat i um jong le, kiting ting jeng chu meithal kap jong i thip mo chu. Amaho banga brush a kap chai lou lai te i bol lou, eimi te hin na, son umna khat chu. Eimi boys, na ham dan khel o, Zomi thu sei ta hi vo, lungset ten, please stop talking about Zomis. Kiton ni bou sei vo. Sei Haokip Zomi thu sei ta hi uvin, ati na ja lou ham, kipa mai nang ka thusei nen sei pe jin. Amaho khun Kuki, Kuki ati lai sei va, i ngainom lou, i ngainom dam mai hon, theng pan sei ti mo guys, seriously. Kuki te mama ei ti lou na ja nom diu ve. Angol long hiu ham hiu na. Lung na chima thu sei di kati la, na comment ho di lou chu. Ipi dinga Zomi na jao sa thei thei ham. Ipi dinga i dem dem jeng u ham. Eihon i kidel mang u chu. Eiho pha masa le hon kon ei bel nom da diu. I phat lou jiu a min ei bel thei lou u chu. Ka sopi te ho gel khel hih uvin nang. Comment na bol le phaten bol ta vang. Mi hui dan thim ta vang. Ka sei dia lom hi jong la kan sei doh kha hin na. Zomi, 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 ti ti jong chu ama na ngai chim diu, eng si che che diu, ni han bam. Kitoh mo hi, i lamkai ho kitoh soh kei u te, mipi ho phone me ji them lou, Paite langa jong, Thadou speaking lama jong, Vaiphei langa, Gangte langa jong. Mi phalou i tam ji va, i kitoh thei lou. Leiset chunga Zomi le Kuki le nam um ahi lou pi chu, nam atam atam. Zomi le Kuki in ti lou thip jeng ta vang, sei sei ngai lou pi chu. Pen, i pen lai sei va mong, eng si che che u. Ka hung ham val ta ni ngaidam in nang na, comment ho chu ka vet le ka lunghang ji. We all are Kuki jong titi ngai lou, ahi sa i hiu chu. Gal le tol thu kisei go a, ka mut na su flop de jeng me sap pa ka. Taona tailou i bol thei um lou chu tu dinmun a eiho hin. Na ji na cha khom tup in nang volunteer ho dingin tao pe tao. Lamka langa bazar i kai uva, hon kikai uva. Tuilum satlum i don thei u nom diu a i um mo. Kouchuk langa eimi ho ve ta vang tun la kikap tun langa nupi lhai la la ho chu na mu vem. Tujan gamnoi thingnoi a geh diu. KVV hon a gat diu, a kap diu. Na lung na lou u, no, nom diu blanket na sup sal ket va na ji na cha toh na kikol thei u chu. Lungkham i um dan chu. Exam bol leu hen. 100 la zero mu ding kan hiu. Ka sei khel a nei ngaidam in la lungset tah in Lamka sunga hin a. Bel le phunga kikhen na hi. Tam behseh jeng tan. Ei thinglhang mi ti jeng u te. Min a ngai pe lou khat chu sei sei ngai lou pi mi lungchang nat na chu het nun le. Pasal khat mihing khat. Pathen sem khat i a le mi jouse toh chamdel a um got di pa ha ngaito di chu sopi te ho. A khang khang a kitoh mong hi lou piu chu. Lunglen phot phot leu hen min. Ei ja ta ve tao. Comment na tam lheh jeng in. Hin sim da phot tang o. Tuni lha Kouchuk lang chu eiho VV hon a bol nal mong mong uve. Pathen a phai. Good news ahi na chong chu. Tua hin del go jong leu hen. Chilai a pat na Koutruk lang chu hoilai hi jong het lou piu chu. Ya, i pan mun u kitup sel tan, kigat leu hen apha pen hi jeng chu na. Leiset chunga hi country dang hon het thei khat hi got ngai chu. Eiho nampi hi. Kuki tia le vannoi hetsah got ngai chu. Ei het thei diu a chu hon pate pan la u ngai chu. Galkap, i galkap dan u jong hi mi a copy lou a um dan chu kati na. Kuki tia galhang mong hi vei, min ei ti thei diu pa nga le lou mai chu. I cho chu um thei dinga chu eiho sunga ui le kel i ba jing lai se ba, koi ba kihuilut them diu. Mi hui dan them leu hen Milong ho bang kon na. Ve ta ngo Kom ho bang chu Naga a sim jeng. Kom ho kisan in. Kuki kahi pouve ti kit jeng u chu. Ngol dan. Aphung min ho la Mangte, Karong, Kilong, Kom Lenthang. Lungset um dan khu Kom ho tabang hi kha diu tiat mai chu gai. Vannoi a hi ne. Nam lhom la hi jao pha mai thei. Ka tam e. Population ka tam me kiti lou hel le chu kihet na. Asia mi lah a lhom pen hi mai thei. Vannoi leiset mu chai jong um nai lou mai thei. America, London thu chom hite le. Tu chung gal beh a phatecha i kithutoh uva. Galkap ho beh i kipasah jing lou le. I neh deu tua bon Lamka sung neo khat ahung boi a le Sielmat pha ngam lou, Tuibuong pha ngam lou, New Lamka pha ngam lou, i dim jeng u le. Ei ha, tu chung gal i jo lou ni ni lou vang chu. Ajo teng e thei jeng a bodyguard na kipui u ngai de. Ka sei dan na mat to them uve. Thohat gal joi bol ngai chu, tu dinmun a, eiho thingthang mite. Mi noi a kun, un kun ngai chu. Eiho langa mi pan po, mi pan theina ding ahi po le. Koutruk a lut tauve nam sepai hon kiti jong so na kihe tai ka seidoh lou mong ahi. Pathen phat dan hi chunga pa hin ei vet jing hoi. Koutruk lang lhang hung boi nge nge le Lamka sunga tuni kho chu New Lamka pha ngam lou nom u chu. Adia eimi ho. Eimi te jouse ti jeng u ta lang lang a. New Lamka lang hong Tuibuong pha ngam nom lou u. Tuibuong lam area ho jong New Lamka pha ngam kium be lou theng pen a. Kei vang ka va chu. Ta chapa ka tia. Ase ka sei lou po le ka tia. Eiho sung bon neo khat, mi khat le ni kiphaosah mana WhatsApp hung viral mana imo tijat thei u le. E ka ti, Jesu diu tabang kum 20 jou le. Tua eiho loi kum 30 mi hiu chu. Kum 20 hung chi be le kum 50 hi diu chu. I chateu chu kum 20 hung hi diu chu. Na gel da um e. Tu dinmun a phatecha i lou hoi kivat hoi lou le. Alang alang a na. Kibo to na ngom teng na meisi pa la la na phel mit dem lou. Alang alang a i kihuhpiu to. Haosa i dei u to. Tui kisan it te iti ba gal i jo diu. Guys. Damsel jeng u hite, damsel jeng u hite na. Jan masa rally ka jao je ka lal behseh jeng in e jan hi. Ka mit a kilip jeng in na. Ka live po lang suhsah um pon. Ajo kham thei ne, ju don na hisah mai thei. Ka lugu a po ka go jeng jan hi chu. Active a ka thai le le vang chun ka lal mong mong ka ngui da jeng in na. Ka video jan lha a rally kibolna video ang chu. A upload masapen hi ding ka ti le, ei, ka ti, edit ka bol chu pai ding ka het talou, ka dei thei val. Pungkah 1 le minute 10 vel hi line up ka bol, export ka bol le pungkah 3 lang hi kit, memory full kit. Le ka video chu, loi de gol ho jaon ho chu cutting ka bol kit, minute 38 ham ka su. Cha chu export ka bol a jan khang lam ta anu kha pen na ka hin upload na. Kei chun hiche video chu, lhalui a dinga jong a last pen hi ta 1 lakh lhing ta dem ka ti le. No pi he sub, ka video na vet va nei dem dem ma subscribe bol in na ngap chat ji lou chu as ka thaset ji dan o. Lungset in na gel thei le. Subscribe me nai lou hon na, ga me o hitin hahsa jong hi pon. Video chu share i bol pei lou, lungset ten click ga subscribe lou chun na. Tia dinga chu 1 lakh chu hung lhing ding, tiang 1 lakh subscriber hung lhing ding le, lopna khat i nei diu online chung chun a na. Tabang tabang thu no sei sei kan la pan ta chu 1 lakh hung lhing ding na hi chu. Bro Tony, tabang gam nam thu ahilou le film lang, ahilou le Telugu, Tamil superstar ho thu hin sei nan ti lou kan sei pan thei dinga chu 1 lakh ho a lhin ngai in na kei channel khu. Tam chu tam tho tai mi mu dinga hi jong le. A frak in na, tua 700 am bou kisam tan, na gel thei le tua video ve hi mi 600 na val ta ven lungset ten. Subscribe bol nai lom nu lou ga me chiu vin o. We support Kuki Zo brothers from Nagaland. New subscriber, sir. Thank you, thank you. Taona nei uvo, Sangboi. Enge kai mut de kon den kan gel lo de ni. Guite Siam. U Sang, don't leave. Ya, ya, sir. Ale, na comment ho sim pan tang o, Mon Neo Zomi, Kuki Zo Land. Kuki Zo Land. Okay, no problem. Ei Haokip, 5K subscriber ka bol ahi, eite. Wow, kipah behseh e. Break the bar. Giveaway beh jong ga bol ji tau o, sir. Nge sir ka bol tho tho de. Oh, ka ji ka cha ve tong che neo pen cho ni hat pen ni kit na. YouTube sum he lha khat na 7000, 8000 ho kimu le jo jamin ne chai ji ta. A upa ni vet diu ham. Ma a upa he Jojam Brothers ka chapa lian pen Surya. Bu du a du nan tua ne pan. Ipi le, kei insung family ha seida jeng katin ipi ti ka kipei a, ipi ti hinkho ka man ham a hahsa behseh jeng in na. Tuang hi langa gal hung kipat ta jeh a hi keiho lang jong hi alou thei lou a hung boi pan kit ding hitan, jingdung thaidung kai pon, tujan pung khat pung ni teng sei thei pon na, Jiri lang jong hung attack hin pat kit diu ka musa hitan. Chomkhat Lamka lang kan dalhah kit ngai in tin, chule Jiribam langa dinga chang khat chang ni panpi jong hung um in na, hiche hung happy dot na ka kinei kit in tin. Enge kipah me Arnold Kuki News. Arnold Kuki Vibes. We proud to be Kuki. Let Touthang. Ai, na comment tam val ka sim man poi. John Khaute. Christian khat kahi, kahi suhkei a, kisuhkei a insung khat a bukung kilui khom thei lou hi. Itin gel, itin gel em. Christian khat hi suhkei uvin insung khat a bukung kilui khom thei lou, kine khom thei lou ati na hin na, John Khaute, na lunggel hoi mama jeng hin chi sei ding atam in Christian che che kijong le mihem chu ipa ang achom chom, inu ang achom chom na. E che hi Dam eivi chilhah ihi vi jeh uva hi ti sei da ham, jou le nal khoh sa lou mihem te na, amin mai mai Christian. Kei lunggel a hi Christian ihi masang uva, doi lai na ho bang u chun tun kinung ho kit le, Pathen pan ei lungset doh diu ham kati ji atai ji chu Kuki te hi chonset behseh jeng u na vannoi a. Jon le thanung khoh isah talou u, ho le be jong nasah kium talou kei ti mi ti na. Hitia chu, kivah mai mai, hing mai mai dan a i um tah jeh uva. Pathen nung hin i gam tum mu diu pa hi, eimo pehdoh talou ham, eimo pehdoh theilou ham tia ka gel kom mai tai. Hijeh chun vannoi leiset na hi Kuki te story hi ana um thou ahi chu. Kum sang masanga umlou vanga, 1917 a pat a hoi deuva British ten record eina bolpeh u ta chu. I lou bol dan ho, i thangkam dan ho, i gamlen dan ho, abona British England Museum a um ahi chu. Hiche hon i kihet thou u ahi vanga hi. Kuki meaning pa, amin thanna pa chu hon podoh jou lou u chu. Min Kuki te ahung mu ding lhasam mai, eisah mai thei u chu na, sap le leng hon. British gal dou khat ihi thou u, Anglo Kuki War gal lai ina ti ti thou u. Ahi vanga hi, ti sei dan mi, gamdang mi ho mu dinga hi, mi nasa mong mong, mi bol thei mong i um be nailou u chu, i vat dan hi na, scientist lang hen lang, education knowledge lang pang jong na, mi pha jou nailou u chu, oh guys. Tia kiham bol hitin, adia, tulai tah simlai chapang ho na, sah le lhanga, doctor jil hita ta, science jil hita ta, navy jil hita ta, lekha sim adu ta, gamdanga thiam jilna nei jouse, na ha pan diu, hijeh chun Kuki te hi talent i vat lheh jeng nalai uvin na, vannoi a, anim pen a sei dinga, Indian Got Talent so bia i jao got nungai chu. Dance lang pang hita ta, acting lang pang hita ta. I ki support thiam lou vang chu, ei, umdan chu kei bang chu lam thiam kahi tai na. Indian team in a ka jao tai. Tuni Sangboi chu kom Kuki hung kiti te chu. Kei jal a chu Kuki min phat hi chu. Tabang thu chu gai. Min phatna kiti hi na. Chodoh thei jong hilou chu. I nam min a min het dinga, ipi a min thanna thei lang pang i ha focus diu ka nom in na. Football umdan chu Len Kuki nei tauvin, Siamboi Haokip Kuki, Dudai nei tau chu. Amaho jal a nam Kuki kiti chan ham khat a min sap leng teng na het be chu. Ya football le le hello. Vannoi a kichepna thei, min thanna thei atam in na. Acting lang pang, lou singer lang pang, dance lang pang, gymnastic, circus lang pang, ha khohsah deu lou. Kuki, Kuki, i kiti u pau ha. Hung len cheh cheh deu ding ka mu e. Ai pi e, hichu hoi jouse chu hung hoi thei dinga chu gam tum del hi uvin tua hi. Tuchung gal a hi i lha chance i miss kha nei neo. Ti sei da ham, kum 10 jouse la gal nei tabang hung hi diu. I chateu jong chendetna thei hin neilou diu. Tua chu phai hin dalhah u ta na. Phai chu eiho dinga thina gom se ta chu. I pu i pau lhau lha se dei ta chu. Theng pen a na. Dam sung vai mil lou diu ta chu. Crore crore man thil lo, Meitei te chang. Lap lou dan. Tua Lamka sunga ve leu chun. I sopi ho, koi dang hilou u, eihon koi dang hilou u. Pau khat tho hi jong leu hen, A to Z i kihet to chu. Lamka sung be ha, si mai kisem hoi lou le. Hung so deu ta chu. Khai, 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 khai. Comment hung pan vo, comment. Comment sim pan tau to, guys. Na comment ho. Comment ngai ngai chu reply kan pe ding, ngai lou lou chu. Ai, wifi man ngai tai. Comment ngai lou lou chu remove kan bol de o. JR Football Club. Jojam na pa chu, piam. Jojam na pa chu na ngai ji val, na ngai ji val ham, ichan lekha na sim tam. Jojam. Mala kha be. Ichan lekha na sim tam ti chu. Class 3 pan e nunga de ta kare. Ai. Sound ke che lou chu ta chem lo. Jojam hi nunga ago ta kum 9 pan class 3 sim pan ei ha. Tun comment dang sim kit tau te. Let Khogin, Let Khogin, Jojam, I love you te. Kare, go la hon I love you te. Dothang Haokip. Vo ka den te, ipi thu ta mo, vo ka den. Jelun ai mi Messi or Ronaldo, sei ta nang. Messi. Messi. Wow. Kratos Paite, ibola Zomi ho na khoti noise jeng ham Sangboi. Ka noise poi bro, abula pat hung ngai pha o na. Zomi ka noise nai sai poi o, se lungset ten na gel khel he. Comment khat la ni jia ai lo ngal la. Monneo Zomi full support u Sangboi. Kipa me. Lam la lam TKS Nagaland ho kahi, numei kahi vangin gal ahung kisei tiang ka thoh jou ji poi, kan taopi uve. Hung thu vang sei tapou te keima Lam Kuki. Kipa me. Ipi jong le. Messi fans ho jep de. Chulo official big fans Jojam Messi. Pradeep Kumar, hello ji, kaisa ho aap? Main thik ho ji, aap thik ho na? Awa ya Messi fans ho le. Hoi Chulo, Leti Singson, numei duty ho chungchang hin sei o aji war ahi. Numei chapang ho kiveng ji hi ka, kiven ji hi kati le tua numei hon duty kipu. Kahe them poi jong la kahe them in, Hoi Chulo, Leti Singson na sei chu. Numei chapang ho pasal hon kiveng ji ham kati le numei hon tua duty kipu ti chu. Very emotional hi o. Thusei chu paten gel lou chun. Ponat um mama jeng in ipi jeh a numei ho ta duty kipu sa ham thousi vaisi la kinong che ka ponat pen hi guys. Ipi jeh ham, paten khol le hon VV ho jeh jong hilou. Pasal ho hung kiman dinga um ta phat jeh a numei hon duty pu tu ta khat le ta chu na. I gamsung jeng vaipi dinga sepai kichat sah nalai ham ti pa hi gangchel a suthip mai te. Sepai power chi sah lou ding. Chi ga sim te. Sex, sikisi, adik e koma noiya kun lou di. Ko tunga leng tum lou di. Kija to tak a hun di. Philip Zo Taithul. Big fans Tony. Love you more than my girlfriend. Thank you, Mister Phillips. Taithul ni kit ka jinu te. Guite Sim. Usang, chika sim tai na. Haominthang Kipgen. Say few word about Lamjathang. I don't want to say about Lamjathang. Bro, no mo sei ho na. Eiho le ho kidam i ba deu ahin. I sopi pau Lamjathang jong dem jong la khan. Ne thou deu ahin na. Eiho le ho kisei se kidam i ba deu lungset ten. Ama hang ngol the jong la thu sei da phot na tin. Ai na lo jong. Mipin hal lha pe tai ti jong te na. Koima ngo ding um pon. Mihem in leiset a hi tu tu ki at ahin che. Mi chunga i hon thu i nei pouvin. Mihem hin kho khat vei se se. Khatvei hing ding, khatvei thi ding akihin na, khatvei nivei kipeng kithei hilou jeh a hi. Mihem hinkho thu ha sei pou tin, kitha to, kinoise thu, eiho le ho kikan. Bible in ipi asei em, na sopi setna khol hen kiti ahi na, chu jui cheu ta, o, kasei khel nei ngaidam uvin lang. Min sung thu ha sei pou tin, isei nom le, phung le chang thu, hung boi ho ha pho u tin na. Tilang panga kiton um thei dam jo sei u ta, o. Kakipah e, tujan phat a isei thupi pen a chu Koutruk kiti ham langa, Meitei le Kuki kiboi kit tah jeh a chu, ponatna jal a live kahin bol ahin kasei khel um a le nei ngaidam uvin lang, minute 30 ding ding ahi tan na. Jani a jong Zomi nanu su tia na peng u ham. Zomi nanu su ti editing kibol thu chu, a voice vang tah tah na chu. Chu gamtin hung dong hita sopi, sanggam oi. Happy takin mo, Zomi Kuki thu gen gen non kin o. Bangma i laka gen gen lou ding. Ei le ei kitomo na ding thu bangma gen lou da. Ka gen khel um le hon ngaidam in o. Happy takin. Abang bang hile, a Kuki a Zomi thu kigen ahi kei a mo. Tuni tak i sanggam te u, i sopi ho, i sopi ho. Khulang a, Kouchuk langa thi le hin helou a, tua Meitei hon aga attack na chu na, chula video hung viral na. Gari a kitol uva, pumpi a fit, LMG kifit uva. Siam amat am, amat lou, chula na lung na lou u. Eiho ti tabang chun Lamka sunga gari a arms pun kitol le army hon eidal leng mai thei chu. What the? Ka lung na ji tho chu khat vei teng la, lekha them hing ka tin hi leng. Thing pana ka sei, BA be na pass leng, vannoi a challenge ka bol chu minister MLA ho, ka kichat lou. Hing le ma kisel lang kun a imat to di um dan chu. Hi gam uva. Hung hung pumpi som fit itin i kap tel le kichai. Hinge. Sei sei dang ka sei khel um te hin. Atot to. Achavai to ka kilou tan. Mo sei ven nang. Thupi pen tuni lha a i sopi u i sanggam ho. Thi le hin kikah a. Gam le nam huhna dinga pang ho jouse. Haimel thei po ban na. Jingkah khu hung vah teng ipi thu kija ding ham. Tujan baro la ipi thu kija ding ham. Ten gel u hiten o. Gam tum, gam hoi, zalenna gam imu kah seuvin, chol louvin. Ka chol e, ka hat jou tapoi ti louvin na, phun lou helin, pang jing u hite o, ka nam mite ho. Lamka sunga, thinglhang mite ho jouse nabonchauvin, jan pha. Bye bye.